Nau mai whakatau mai rā. Te pūkaki tapu o Poutūkeka mai te tihi o Maungawhau. Tōna kōrero i puta ai, amohia ake te ora o te iwi ka puta ki te whei ao. I ngā wā o mua. Kei rongo i a le wonderful, kei te pai. Aroha ki a rātou mā kua mene atu ki te pō e. Kua kī karanga mai. Whano, whano, haramai te toki, haumi e, hui e. Tāiki e. Me ō kōruwai, Pikirangi koe, Maumahara noa au, Ka kite anō Ruatahi tangi noa au. Kore koe e aro mai ki au te ngau kino nei. Rere noa ngā. Titan if you go for a swim. Wahine purotu, Maumahara noa Ka kitea kōrua tahi tangi noa Kore koe a. Katie Hughes tuku ingoa, kaimahi o Te Reo. Representative for Te Whanga Waikareira Rōpū Kaumātua. Engari, nā mihi atu ki te kaupapa i tēnei rā, ka. Kua tipu e. Ko ahau ko Manurewa, ka tū nei ahau i runga i te aroha o te pao Manurewa Manurewa Marae. Maumahara noa au. Ko au Te Ringawera o Ruapotaka Marae, GI Ha. I just want to say thank you to all of you and it's great being part of this um, amazing organisation. Te aroha, te whakawhano, me te rangimarie tātou, tātou e. Nau mai, haere mai, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.